Eriizooba twamara wiikendi y'okubanza eya Western Basketball League Finals. Omu finals nituza kuzaana ebigoba bitaano. Eriizooba twazaana bibiri, nituza kuza na Fort Portal tuzaane bibiri next weekend then ku biraabe bibiri aha bindi tugire ekyakataano. Itwe nka ba organizers kwiha obu tutandika omu kwakana na hati nitureeba habaireho empinduka nyingi, abaana beegire kuzaana, abantu bamanyire basketball kandi nitubashaba ngu gumeyo nimutuhagira. Chance eroho y'amaani muno habwokuba ziri geemu itaano. Gunu omuzaano obu nogurora hariho abantu abasingana geemu ezikuhika ha isatu okwamazana best of seven baitu bahika geemu bagiruzinga. So kuluzinga two games nikikumanyisa ngu chance ehweireho. Chance eroho y'amaani muno muno nk'oku basingire geemu emu n'eyakabiri naitwe tusobora kusinga geemu yakasatu n'eyakana n'eyakataano. Yes, I think they brought the best out of us, and to me, I think what this that is what this league is about. You compete, and then you just bring the best out of each other. It's a very good team and well coached. So we knew that it won't come easy.